Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, kembali lagi di channel Mbah Gabut Berkelana. Kali ini saya berada di Terminal Wisata Bakalan Krapyak guys, atau parkiran dari Sunan Kudus. Ini hari Minggu tanggal 8 Oktober 2023. Pada hari ini terpantau ramai sekali ya guys. Ini kurang lebih ada sekitar 30 unit bus yang terparkir di parkiran Terminal Wisata Bakalan Krapyak Kudus ya guys. Ini dia penampakan unit-unit bus-bus pariwisata yang sedang mengantarkan rombongan para peziarah Sunan Kudus. Ini ada PO Maslahah 97 Trans. Ini kayaknya X dari PO Suburjaya. Ini di depan saya ada unit dari Cipto GM. Dan di bagian paling barat juga terdapat ya guys unit-unit dari bus-bus pariwisata. Itu salah satunya dari PO Tentrem. Coba kita lihat unit dari bus-bus yang terparkir di parkiran wisata Bakalan Krapyak Kudus ya guys. Ini dimulai dari yang paling selatan. Ini Laksana SR2 karoseri Laksana. Ada Wisnu Putra Trans. Dan ini ada unit dari PO Krishna Jetbus 2 Adiputro. Kondisi pada pagi hari ini ya guys, ini jam menunjukkan pukul 10.00 ya guys, atau jam 10 pagi. Ini para bocil-bocil telolet Basuri. Jaya Utama 22 Trans, Jetbus 3 single glass. Kita coba lihat yang bagian timur ya guys. Ini dia guys, bagian timur dari Terminal Wisata Bakalan Krapyak Kudus, atau terminal dari bus-bus peziarah Sunan Kudus ya guys. Kondisi pada hari Minggu ini terpantau ramai sekali. Banyak para peziarah yang berdatangan untuk melaksanakan ziarah di Sunan Kudus ya guys. Ini ada PO Niaga Raya Trans. Ini X dari PO 27 Trans ya guys. Ini ada 2 unit dari PO Niaga Raya Trans, Jetbus 3 Plus dan Jetbus 2. Ini X dari PO 27 Trans. Kondisi dan situasi terkini
Ini para peziarah sudah kembali dari Sunan Kudus ya guys, kembali menaiki busnya masing-masing. Ini ada Malinda Trans, Jetbus 3 facelift Voyager. Ini kayaknya 30 unit lebih ya guys, bus-bus pariwisata yang sedang mengantarkan peziarah Sunan Kudus pada pagi hari ini. Ini sampai bingung saya mau meliput yang mana. Ini ada medium bus dari PO Satrio Aneka Logam. Ini ada ASM Jaya, Jetbus 3 facelift Voyager. Ini ada PO Selera Masa, Satrio Aneka Logam, Bima Putra Group. Masih banyak lagi guys di bagian utara dari terminal wisata Bakalan Krapyak Kudus. Ini ada unit dari PO Trans Sabah. Dan itu para peziarah dari Sunan Kudus baru berdatangan ya guys. Pada pagi hari ini terpantau ramai sekali. Ini ada unit dari PO Al Mubarak Trans. Sebelum melanjutkan ke makam Sunan Kudus, dipersilakan Bapak Ibu dicek dulu ya di sebelah kantor, karena nanti transportasi dari sini menuju ke makam Sunan Kudus. Tuh di bagian utara masih terpantau kayak kalau nggak salah 5 atau 6 unit ya guys. Ini coba kita kelilingi satu persatu ya guys. Unit-unit bus-bus pariwisata yang sedang mengantarkan rombongan peziarah Sunan Kudus pada pagi hari ini. Ini ada Alvaro Setia Trans. Ini ada Valen Putra. Nanti sudah naik, bayarnya kita serahkan tiket, nggak usah bayar lagi. Silakan ya, Bapak Ibu. Itu ada aturan yang sudah ditetapkan terminal wisata Bakalan Krapyak. Ini ada unit dari PO Safari Dharma Raya ya guys. Ini medium bus atau minibus ini. Itu ada unit dari Putra Mahir ya guys. Putra Mahir, PO Putra Mahir. Di bagian paling barat juga terpantau ada 3 unit. Oke, kita coba lihat unit yang terparkir di bagian utara pojok timur ya guys. Ini dia di bagian utara terminal wisata Bakalan Krapyak Kudus. Ini ada unit dari PO Mandala Putra. Ini Jetbus 3 tapi yang generasi pertama ya guys, atau generasi kedua ini. Selendangnya masih selendang Setra, belum selendang geprek atau Voyager. Ini ada unit PO Dewi Sri, divisi pariwisata. Ini SR2 karoseri Laksana. Ini ada unit dari Tiarsa Trans. Ini ada Isuzu medium bus ya guys.
Ini terpantau pada pagi hari ini ramai sekali guys. Ini banyak bocil-bocil telolet basuri ya guys. Itu baru masuk 2 unit dari PO Wijaya Trans. Itu bocil-bocil pemburu telolet basuri. Ini di bagian pintu keluar terparkir unit dari PO Luas Nusa. Oke, kita coba lihat yang di bagian barat ya guys. Ini dia unit yang terparkir di bagian barat dari terminal wisata Bakalan Krapyak Kudus. Ini ada dari PO Angkasa Transjaya. Ini ada Juanda Trans, Bintang Jaya Lancar, ini ada unit dari PO Haryono Trans. Ini banyak sekali ya guys, kurang lebih 50 unit kayaknya yang masuk di terminal wisata Bakalan Krapyak pada hari ini. Ini ada Cynthia Trans ya guys, Jetbus 3 tapi generasi pertama, selendangnya masih selendang Setra maksud saya guys. Ini mulut saya sampai nggak bisa mengeluarkan kata-kata karena saking banyaknya unit-unit yang masuk pada pagi hari ini di terminal wisata Bakalan Krapyak. Oke, kita coba lihat unit-unit yang di bagian barat dari belakang ya guys. Ini dia guys, penampakan unit-unit yang terparkir di bagian paling barat terminal wisata Bakalan Krapyak Kudus ya guys. Ini paling selatan ada unit dari PO Malinda Trans, Jetbus 3. Ini ada unit dari PO Tentrem dengan bodi Avante ya guys. Ini ada unit dari PO Putra Dewantara. Ini yang unit dari Cynthia Trans. Ini dua-duanya memakai bodi Jetbus 3. Dan yang sisi kirinya ini unit-unit medium bus ya guys. Oke, kita coba lihat unit yang di bagian utara itu ya guys. Itu terparkir 5 unit. Ini dia unit yang terparkir di bagian sisi barat utara ya guys. Ini ada 4 unit dan di depannya ada 1 unit. Ini salah satunya dari PO ASM Jaya Trans. Ini unit dari Jaya Gemilang Sakti. Ini 2 unit dari PO Wijaya Utama 22 Trans. Dan ini yang depan dari unit Wijaya Utama 22 Trans, ada unit Bintang Trans ya guys. Ini Jetbus 2 tapi selendangnya sudah diganti menjadi selendang Voyager atau selendang geprek. Kondisi pada minggu pagi ini ya guys, 8 Oktober 2023. Dari Wijaya Trans dengan bodi SR2 karoseri Laksana ya guys. Ini pindah parkir di bagian barat. Ini para bocil-bocil pemburu telolet basuri.
Ini jika sudah musimnya peziarah atau waktu-waktu liburan ya guys. Ini kondisi terminal wisata Bakalan Krapyak penuh ya guys, sampai sisi bagian barat. Ini sisi bagian timur sudah terisi penuh. Bus-bus sudah mulai diarahkan untuk parkir di bagian paling barat dari terminal wisata Bakalan Krapyak Kudus. Bocil-bocil mania pemburu basuri pada pagi hari ini dan ini kondisi unit-unit bus-bus pariwisata yang terparkir di bagian tengah dari terminal wisata Bakalan Krapyak Kudus atau parkiran bus-bus Sunan Kudus ya guys. Ini kayaknya kurang lebih 50 unit bus ada ya guys ini pada pagi hari ini yang masuk di terminal Jati Kudus, terminal wisata Bakalan Krapyak Kudus yang mengantarkan para peziarah Sunan Kudus. Ini sampai sana full unit bus-bus pariwisata. Oke guys, cukup sekian hunting saya di terminal wisata Bakalan Krapyak Kudus atau terminal parkiran tempat bus-bus para peziarah Sunan Kudus ya guys. Oke, selalu support channel saya dengan cara like, comment, and subscribe biar saya semakin semangat memberikan informasi mengenai bus-bus Muria Raya dan sekitarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.